Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin. Awe, awe djaluna atardi den nos programa Nos Berdad, nos t'ei awe tambe, awe atrobe ku un programa kaminda nos lo trese un kombinashon, un variashon di pensamentunan i naturalmente artíkulo tambe interesante pa nos oyentenan i tur ku ta sigui nos. Unda ku bo ke ta n'e momentunan aki, sea ku bo ta na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, e dos otro islanan ruman tambe. Unda ku bo ke ta n'e momento aki, danki di ta sigui nos. Mi ta manda un saludo spesial pa e personanan ku ta sigui nos regular, entre otro Mikey Everts. Mi tin sigur tambe ku Roger Gijsbertha ta sigui nos programa tambe. Mi ta manda un saludo tambe spesial pa tur mi koleganan. Mi koleganan ku no ta gusta pa mi menshoná nan nòmber, pero nan ta skucha sí. Mi ta manda un saludo pa nan, esnan ku ta na Boneiru, esnan ku ta na Isla Riba, sea na Saba òf na Sint Eustatius tambe un saludo kaluroso, un saludo di kurason. Un saludo tambe pa e kolega ku n'e momento aki ta riba kaminda pa Kunuku, anto ku su radio klabá na e programa manera semper, pero E no ke pa mi menshoná su nòmber tampoko. Oké, nos ta respetá e parti ei. Ratu ratu mi ta menshoná nòmber tòg, pero mi no ta hasié tur momentu. Mi ta respetá. Danki di ta sigui nos den e programa, e programa Nos Bèrdat awe djaluna. Mi a komprondé ku James Ta huntu ku nos awe den e programa. James bon tardi, bo t'ei? Bon tardi, laga mi test un tiki tiki ruidoso aki banda na cuenta zona e banda nan. Ami ta scucha bo zuiver, bo ta drenta bon bon cerca nos y ta como si fuera bo ta den studio. Ok, mi ta basta leu fo'i cas. Si, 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 si. Danki pa oportunidat i mi ta spera pa kontribuí awe tardi huntu ku Ceti pa sigui ku informashon i tambe konsientisashon di pueblo boneriano. Bon bon, bon bon James. Naturalmente esaki ta bo programa, ke men ta mas ku klaro i mas ku natural ku bo ta parti di e programa tambe i semper na e momento ku bo por, Bo mester ta parti di e programa pa duna informashon Kon ta bayendo tambe ku e trayekto pafó di Boneiru, e trayekto den área Karibe, Sentro Amerika i tambe Sur Amerika. Ta bon pa bo semper duna informashon kon ta bayendo pa tur hende por sa tambe kon e asuntunan ta kanando. Ok, danki. Sí. Spera ku nos lo yuda betari. Bon. Pa awe, oyentenan i James, mi a pensa riba desaroyonan i loke ku ta na kaminda, ta na kaminda awor aki di e kabinete Hulandes ta na kaminda na e momento aki e diskulpa ku ta bai pidi, diskulpa ku ta bai pidi na e islanan, diskulpa ku ta bai pidi tambe na Sürnam en konekshon ku e pasado di sklabitut. Pa e motibu ei mi a prepará algun pensamentu spesial pa awe, pasobra den esaki, pa loke ta trata e tema aki, mi tin mi Punto di bista kla, Mi tin mi punto di bista formá i formulá. Anto pa mi nos no por papia di emansipashon. Nos ta ainda den práktikamente e mesun situashon. Simplemente bo paña di barí òf kiko ku e hendenan hasí esklabo tabata bisti ántes, kiko ku esei por tabata ta, bo a kambia di dje. Anto awe por ta bo haña un jeans, awe kisas bo haña un kamisa òf un flanè blanku pa bo bisti. Pero bo posishon, bo ròl, esun ku bo ta einan no a kambia. Ei asuntunan a keda meskos. Anto den e konteksto ei di e pensamentu, den e konteksto ei di mi pensamentu, mi tin un. Pensamentu, Pa esunnan ku ta sigui e programa sa ku mi no ta papia di poema, mi ta papia di pensamentu. Dus mi no ta papia di gedicht, pero mi ta papia di un gedachte. Anto mi tin un pensamentu ku ta karga e título Emansipashon na diesocho seis tres. E ta kaba ku un signo di interogashon. E ta kaba ku un signo ku bo ta usa ora bo ta hasi pregunta. Pues, e título ta Emansipashon na diesocho seis tres? Emansipashon, segun e promé ensiklopedia hulandes, sistemátikamente organisá, esta ENSI i Wikipedia, ta e búskeda i e desaroyo di derecho igual i independensia pa gruponan ku anteriormente tabata den un posishon atrasá. E palabra emansipashon ta bini di e palabra latin emancipare, anto serka e romanonan esaki tabata e proseso ofisial kaminda e yu hòmber ta liberá di e poder di su tata. Bo por mira esaki tambe manera e proseso natural kaminda e mucha hòmber. menor ta bira un adulto. Awendia emansipashon no ta un proseso ku di mes bo ta pasa den dje i alkansá, pero ta algu ku hopi tin ku lucha p'e, maske hopi bia e lucha ta en bano. Nos por papia di emansipashon di katibu na aña diesocho seistres? Abolishon di sklabitut na e kolonianan hulandes dia unu di yüli di aña diesocho seistres a nifiká ku e doñonan di plantashon i di katibu a risibí kompensashon di doshen florin pa kada katibu, miéntras ku e katibunan supuestamente emansipá mester a keda traha riba plantashon pa paga e pida tera kaminda nan a haña pa biba. Tambe a introdusí diferente lei bon skirbí pa mantené e eks-katibu bou di dominio di e doñonan di plantashon. Ku otro palabra, pa esun emansipashon a nifiká risibí kompensashon finansiero, risibí reparashon, pa kada katibu ku el a pèrdè, miéntras pa e katibu mes, esta esun hasí katibu, pa e mes, emansipashon a nifiká keda den e mesun posishon atrasá i sigui traha pa proveé pa su mes i su famia. P'esei, den mi konsepto, nos no por papia di emansipashon di katibu na aña diesocho seis tres. Nos por aseptá ku a kita kadena bisto, esta e kadena di heru frus, for di kurpa di esnan sklabisá. Pero e kadena mental, esun ku no ta bisto, a keda intakto. Sklabitut di hende pretu den realidat nunka a terminá. Simplemente a remplasá e kadenanan di metal di e sklabisadónan ku a ku kadenanan mental di e sientífikonan di ingenieria sosial. Kiko mi ke men ku ingenieria sosial? E ta un intento, un esfuerso ku ta bini di ariba bai abou pa influensiá sierto aktitut i komportashon sosial na gran eskala, generalmente dor di gobièrnunan, pero tambe ehekutá dor di medionan di komunikashon, akademia òf gruponan privá pa produsí e karakterístikanan deseá den un poblashon di enfoke. Anto e poblashon di enfoke ei ta un poblashon ku mester keda oprimí, ku mester keda abou. E hende pretu ku no ta pensa krítikamente nunka ta ripará nan kadena mental. Un pueblo konkistá i dominá ku nunka a emansipá ta kondená pa sigui biba oprimí te dia ku sea e pueblo mes o su desendientenan su wowo habri, nan mente klara, anto nan uni tur nan forsa pa kibra e dominio di nan opresor. Ku otro palabra, loke ku mi ta bisa, ku e pensamentu aki ta bisa, kisas a kita e kadenanan mental bisto for di mannan i pianan di e hende esklabisá na diesocho seis tres, pero e kadena a bai resultá ku tempu den kabes di e hende esklabisá. Anto su desendientenan ta nase ku e kadena esklabitut mental ei. Anto pa e motibu ei e título di e pensamentu ta un pregunta. Nos por papia di emansipashon di katibu na aña diesocho seis tres? Nos por papia di dje? James. Mi ta ei. Bo ta ei. Sí, mi ta ei. A skucha bo loud and clear. Anto mi tambe tin mesun opinion. Anto e opinion ta ku e manera lokual ta pasando, manera Cesar Stark ku ta bin en tuma vishon di pidi deskulpa, ami por bisa sertesamente lokual nos a bin hasi aña aki tin efektonan grandi seti. Efectonan masha grandi mes, pasobra den henter Centroamerica y Suramerica bo sa cada bia nos a papia, puntra, splica hopi Boneiru, yu hende no ta sa unda Boneiru ta keda, yu hende no ta sa di nada cu ta pasando den Reino cu cu nan a pidi despensa, yu hende no ta sa esaki. Awor aki tur pais, casi tur e paisnan Latinoamericano y tambe esunnan pafo awe, awor, Sa di situacion di Boneiru, pero no di Boneiru so, pasobra isla Antiyano tambe nos ta splica cu nan tambe ta cayendo bao e mesun regimen, anke cu nan no por habri nan boca of bisa nada manera nos ta papiando nos na Boneiru of nos di nos bao di bao di e derechonan humano como un organisacion civico civil nos por nos por bisa kico nos ta sinti, kico nos ta comprende. Kiko nos ta pasando den? I no es eso, nos ta mustrando nan e investigashon internashonal ku a wòrdu hasí. Anto p'esei mes nos sa, pasobra nos a haña diferente komentario di vários parti ku a bin òf riba nos. Hulanda awor ta kada ratu e ta riba mesa di diskushon, pasobra Hulanda a bin ta hunga e ròl di skonde tur nos lokal ta hasiendo ku no via nos lidernan, lider nos lidernan bomba, mi ta bisa e tardi lidernan bomba, no rabia ku mi. Bomba no ta no ta un insulto pasobra ki dina skibi bomba riba riba Facebook un un guy hoben bonaiano ku Hulanda a a invita bai kune mi sa bai unda a bira as pakibi si bai yama insulta nan yama nan bomba bomba no ta un insulto meneer bomba ta un funcion locual bo ta haciendo pa Hulanda ta ta funcion di bomba no rabia ku mi no rabia ku ta algo cientificamente investiga anyway lami sigui e Mandy. Henter e locual a pasa aki no por nunca por a worde expone clear. Awor cu ta worde Hulanda tañe ta duna cuenta, ta splica, ta duna. Awel tur e rol di bin cobra pida despensa aki ta bo musa si mira awor si nos ta yuda nan, awor si nos ta lou mai cos cu nos ta haci aki. No, nan ta bay lou mai, ta gewoon ta un rol nan tin hunga atrobe. A tin cuatershen aña ta gañando. Diesocho seis tres, un di juli tabata otro mentira pasobra nan no stop. Na diesnuebe sinkuenta i sinku òf dia ku nan sinkuenta i kuater ku e e kreashon di Antia ta otro mintira atrobe na a gaña Nashonnan Uní ku nos lo nos ta liber meskos ku nan nos ta mes igual ku nan te awe nos yun ta mes igual ku ñun hulandes oropeo te awe ta p'esei e e henter e e e fars e e e ròl di bin bin hunga di bin duna èskuse ta otro mentira mi a bisa bisa delantá tur hende sa delantá. Tur hende ku a spera riba un un sèn di rekompensashon di Hulanda, esei no ta e kaso. Hulanda no ta papia over di di rekompensa, over di e tipo di kosnan. Hulanda lokual e tabata sigui hasi e ke tene nos pueblo manera bo bisa ser mentalmente dominá, esklavisá via nos mes lidernan ku no ke komprondé òf no mi no sa kiko tin hasi ku nan, pero nos lo sigui hasi nos esfuersonan pa wak kon nos por sigui desmascará henter e engaño. ku ta tin e ta logrando pasobra mas oro mi ta splika e siman aki nos tabatin un fin di siman nos tabatin un enkuentro hopi interesante mas den fin di programa mi ta bai relata over di dje kaminda nos a bolbe dal un stap mas den e kuminsá kita e maskara di engaño i nos ku tin dilanti nos mundu Hulanda tin dilanti mundu i nos pueblo ku ke ta bai via nos lidernan lidernan si nos mes lidernan ku no ni sa kiko kiko tin hasi ku nan pa nan bin komprondé ku e kos aki lokual nos ta den aki tin ku hasi nos tur humano bèk duna nos e posibilidat di emansipashon duna nos e posibilidat di bira hende den plantashi den kolonia e parti no tei manera bo di ser tin awor bo no ta bisti karson di saku di batata mas bo tin bo bai den mi sa ki yama e lugar Benetton ah Benetton a sera no anyway bai den lugar nan bai kumpra un kos masha bunita un sapato lus lus un oloshi bunita bunita bu iPhone den man pero ken ta disidi ken ta dirigi bo. Si si mi ta kere James e lokenan ku bo a trese dilanti Automáticamente ta hiba nos na e siguiente pensamentu, manera mi a bisa caba, mi a selecta e pensamentunan cu e tema aki den mente, pasobra pidimento di disculpa despues di hopi tempu cu tabata ta un baiben cu nos Minister President ku no ker a hasié, ku no ta pensa di hasié pasobra mitar parti di Hulanda lo no ta ègt deseá esei, e no ta hasié miéntras ku e ta un persona ku a studia historia, e no ker a hasié, no por haña su mes pa hasié. Awor nos ta na 2022, pa un òf otro motibu e Disculpa ta na caminda. Anto esey ta trece mi na e siguiente pensamento cu ta carga e titulo Pasado Presente dos. E titulo por parti ta papia pa su mes, e ta papia di pasado pero e ta pone hunto cu presente. Dikon? Pasobra nos pasado semper ta huntu ku nos den nos presente. Anto den nos presente nos ta mira asina tantu produkto, nos ta mira asina tantu, nos ta skucha asina tantu ekspreshon, asta idioma papiamentu, nos ta Eksperensiá asina tantu komportashon, nos por opservá asina tantu komportashon den nos mes hendenan ku ta un resultado direkto di nos pasado. Anto e título aki ta. Tambe su importancia ta pa tur esunnan cu cada bes ta purba bisa tende, laga e cos ey bay, laga pasado keda pasado. Naturalmente bo no por biba den pasado, esey ta berdad. Pero bo tin cu realisa si cu bo pasado ta hunto cu bo den bo presente diariamente. Anto si bo no atende cune, si bo no deal cune, e ora ei e pasado ei ta lo sigui influencia bo y e ta influencia bo futuro tambe. Pues e ora ei e generacionnan cu ta bini despues di nos tambe e lo tin influencia riba dje. Ami ta konsiente ku tur momentu di dia mi antepasadonan ta huntu ku mi. Tur momentu, tur loke ku mi ta skirbi, tur loke ku mi ta presentá, mi ta realisá ku mi antepasadonan, pues ku nan mi pasado ta huntu ku mi den mi presente. Anto e ta importante pa bo realisá esei, anto pa bo por purba komprondé sierto partinan di bo komportashon, di bo aktitut. Mi por duna un ehèmpel di nos aktitut? Kon bini nos hendenan lokal tin asina tantu deskonfiansa den otro? Pa gran parti esaki ta un di e konsekuensianan, produktonan di nos pasado tambe. Pa no konfia otro, pasobra n'e momento ku bo bai konfia otro, bo ta uni. Anto ora sinku dede uni ku otro, e ta bira un moketa. Anto un moketa ta fuerte. Sinku dede por hasi ménos daño ku un moketa. Pues, tin un motibu ku nos no mag uni. Anto esei a bini for di tempu di nos antepasadonan, hendenan hasí katibu, ku mester a tene nan bou kontrol. Anto, den nos presente, ainda mester tene nos bou kontrol. Ainda nos hendenan lokal no por para huntu bou di palu. Si bo haña un kaminda un grupo di hende koló skur pará bou di palu, koló skur, e por ta lokal, nan por tin diferente pigmento, pará huntu bou di palu, e pensamentu ku ta bini fo'i di esei ta, Kudou, peliger, nan ta planeando un kos. Hesus ei, wak bon! Polis ta aserká un bes pa puntra kiko ta pasando. Pero siendo bo mira un otro grupo pará boi palu huntu na un grupo grandi, por ta seis, shete, ocho òf nuebe, kasi sigur nan ta tene un reunion pa algu importante ku nan ta bai hasi pa e komunidat. Pero esnan ku tin pigmento, nan lo ta planeando algu malu. Kuidou! Pasado, presente, dos. Pa nos por realisá un komunidat harmonioso, nos mester atendé promé ku nos pasado, ku ainda ta presente den nos bida i den nos realidat di tur dia. Nos mester atendé ku nos pasado di kolonisashon i sklabitut pa nos por kuminsá biba. James a bisa wori pa nos por bira hende. Bibando awe den e komunidat chikitu kaminda desendientenan di tantu katibu, kier men e hendenan hasí esklabo, komo doño di katibu, i bendedó di katibu tur ta biba ta eksigí demasiado di esnan ku a sali mas malu for di e odisea aki. Ta meskos ku si algun hende a enrikesé nan mes pa medio di un krímen ku nan a kometé kontra otro hende, anto na lugá di risibí kastigu, nan a risibí rekompensa tambe pa e krímen ku nan a kometé. Bo ta kòrda awor e m'a trese dilanti doshen florin pa kada hende hasi esklabo ku e hendenan tabata tin, tabata poseé? Tabata doño di dje, nan a risibí pa kada unu doshen florin. Pa e tempu ei, den e tempu di awendia, esei ta igual na 5000 euro. 5000 euro pa kada katibu ku e hendenan tabatin, pasobra tabata mir'é komo un. Hèrmèn. Anto e a pèrdè e hèrmèn ei ta nifiká ku e ta un klap duru pa ekonomia. Pues pa motibu ekonómiko a disidí ku mester duna reparashon, mester duna finansiamentu na e doñonan di plantashi, e doñonan di katibu. Anto esunnan mes ku tabata víktima, nada nada. Pues, Ta meskos ku si algun hende enrikesé nan mes pa medio di un krímen ku nan a kometé kontra otro hende, anto na lugá di kastigu nan a risibí rekompensa tambe pa e krímen ku nan a kometé, pero ta spera di e desendientenan di esnan ku tabata víktima dje krímen ku nan ta aseptá, lubidá i pone nan speransa den shelu. Miéntras nan mester lucha, sofoká kada dia pa sobrebibí, anto desendientenan dje kriminalnan ta biba nan bida kómodo danki na loke nan a gana por medio dje krímen históriko. Kon esnan ku awe mester biba un bida sofoká ta kuminsá biba na pas ku e asuntu i ku nan mes den e komunidat chikitu ku nos tin? Anto pa kolmo esun grupo ta husga e otro, tilda nan ku ta nan mes falta ku nan ta den e situashon ku nan ta i ku ta pa motibu di nan flohera. I kustumbernan robes, nan no a alkansá e bienestar ku nan tambe ta anhelá. Nos komunidat ta sufri di kebrante di salú pa añanan kaba. Nos no por sigui skonde p'e tópiko aki. Un tópiko ku tur dia ta kome den nos. E ta fortifiká divishon i deskonfiansa entre nos, hasi ku nos ta kibra tur kos ku nos mes hendenan krea. Para ke tun esei? Puntra bo mes ta dikon práktikamente nos no ta gusta nada ku nos mes hendenan hasi, ku nos mes hendenan krea. Pero ta bini un otro hasi e mesun kos òf ménos, anto nos ta bisa, Hopi bon, great, danki, dankjewel. Pero nos ta kibra tur kos ku nos mes hendenan krea. Puntra bo mes ta di unda e kos ei ta bini. Kon bini e ta sin'ei hinká den nos? Pasobra nos no ta kere den nos. Pasobra no ta eksistí nos komo un union. Loke ku nos ta, ta un grupo di hende pará òf un grupo di hende den e mesun situashon, manera poko kangreu den un kòmchi, anto nos ta keda wak otro envidioso. Keda wak otro. Anto na e momento ku unu logra Desaroyá, move, nos ta kritik'é, nos ta kibr'é, nos ta tumb'é, manera e dicho, manera e kangreunan den kòmchi. Na e momentu ku un kuminsá subi, e otronan ta tumb'é. Mentalidat di kangreu. Si nos por desaroyá un mentalidat di vruminga, Anto e ora ei nos lo por progresá mas mihó, nos komo hendenan lokal boneriano, antiyano, di Kòrsou, di Aruba, di Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius. Ora nos kuminsá papia di nos, anto e ora nos por ta un moketa fuerte. Mester gara e tópiko aki i konfrontá e trouma históriko pa nos por inisiá e proseso di kurashon. Pa berdaderamente nos por abolí sklabitut for di nos sistema i pa nos por bira hende atrobe. Kuminsá la rosea i kuminsá biba atrobe. Pasado, presente, dos. James, bo t'ei? Sí, Sidney. Ta, ta sigur, sigur. E ta, asina ta, ta tremendo. Um, si tin tempo análisis, um, tin un parti ku ami tambe a, a ta kibra mi kabes over e koki basta tempo i hopi profundo, um, over di kon, di kon, di kon, pasobra e mester tin motibonan di kon. Pasobra nos no ta mas sabí ku un hende, nos ta nos ta nada mas ku un otro, nos ta purba purba pensando dikon, dikon. Awor, bo sa unda kos ta mi kontra, enkontrá den e e e e e parti aki, ta e e dikon e parti di union i krea moketa ahí, ta parti di kon por a dominá henter un grupo grandi asina, no? Ki mende laga pasa un plantashi, laga nos papia hopi clear awor, un plantashi of kunuku of kolonia tin laga pasa doshe hende a traha, doshe hende ku nan hasi katibu, asina esklavo trahando, pero solamente por ta e na tin un doño di plantashi, un so. Pasobra un doño tin, to? Ku su famia, pero su famia no ta wòrdu, un doño tin. E tabatin un of dos mas den funccion pa vigila e e hendenan haci catibu. Sí, sí. Anto, anto ahí den na e sigur e problema cu nan a crea, na e, no, no problema, e, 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 mi, mi ke yama nan sabí, pasobra no koe sabí nan haci cos di, nan, nan a destrui henter. Henter bida di generacion ante cu awe door e e locual cu nan a pensa. Nan a pensa con por wak bou de grupo di esclavonan, esunnan catibo ei, nan a wak esunnan mas sabí, esunnan mas inteligente, esunnan mas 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 bou de grupo ei. Anto nan a haci, nan a bisa nan e ora ei, bo sa, abo mi a bay haci bo special, mi a haci bo victor, mi a haci bo. De grupo ki, dikon? Pasobra e sa ku e e e e e e e mesun hende ku bo ta ei sa tur kos di e su grupo ei. Anto einan, si, si, sa tur kos. Anto einan e sistema e redo a nase tambe segun mi. Ku mi tin e rama, e prome kanisa ku seti. Dikon? Pasobra via redo tur kos ku wòrdu papiá a yega na orea di e e su sabina aki. So na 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 nan kampionnan koki. Nan nan mi awe dia nos por wak ami bai hasi un kombinashon. Rabia ku mi trobe, mi a hasi komershon, pasobra nos tin buska un manera di konfrontá, manera bo di konfrontá e pasado aki. E pasado nos por sigui papia riba dje, awor ku nos ta bai displase si nos no konfront'é rápidamente. Ke men di e grupo ei di esunnan ku nan a identifiká bou di e katibunan, nan a hasi nan mas importante, nan a duna nan. Nan a duna sobra e kuminda e tempu di e doño, pasobra e doño ta kome masha dushi bon mes, ta biba bon, nan a duna sobra e kuminda, anto nan a sinti nan mas, nan a duna algun privilegio, anto nan a nan a krea e problema ku nos ta den awe esaki. Segun mi anto, e ku nan a yama e bomba. Bomba un biaha mas, no rabia ku mi bomba ta e funshon ku nan a krea, no ku abo ta bomba awe, lokual bo hasiendo, bo ta hasiendo trabou di. Bomba ku nan a inventá riba plantashi pa tene un grupo asina grandi di di shen, dos shen katibu Boy control. dominá, dominá pa dos, tres hende. Awel, kuantu diputado bo tin awe na Boneiru? Tres. Nan a dominá un pueblo di binti mil hende, sin yu hende sa kiko tin hasi. Tur hende tin problema den isla, tres guy a hunga ròl a dominá henter un pueblo. Ta situashon e bomba nan a krea e tempu ya. Esei, Anto dikon si, James, si, esei ami a ta, bis'é. esei ta pa e parti di gobernashon, pero bo tin Sí. komishonnan tambe kaminda ta hinka hendenan ku ròlnan spesial. Anto e echo ku bo ta parti di un komishon asina tambe ta un tipo di elogio bo ta haña. Anto nos hendenan ta masha masha kontentu ora nan haña un pida elogio di e europeo. Nos hendenan masha masha kontentu nos ta bira pasobra nan a rekonosé nos ku nos ta diferente for di e otronan. Nan a mira nos. inteligensia, nan a mira nos kapasidat. Anto, ya, e ora ei nos haña e klòp riba nos lomba ku nos ta importante dor ku nos ta den un sierto komishon, etsetera. Anto, sin realisá ku ta un ròl bo haña, ta un funshon bo haña, anto simplemente ta usa bo pa di un òf otro forma kontrolá e grupo grandi. Exactamente Sidney, esey ta e cos, esey ta e e rol cu nos, ami a bisa cu pensando en de rolnan, e rol cu tin nos dividi y y y nos ta ser moketa pasobra mas mas awor cu mira con e e e e discusionnan ta lantando caminda bin tur e maniobranan aki ta pasobra tin hopi hende mas a cuminsa comprende hopi hende mas a cuminsa bisa no e koki no ta manera cu nan a spliké semper tin otro berdad den cos anto e ora e trabou di bomba e bira mas fuerte mas duro pasobra e tin controla mas division lo bay tin pasobra ta sea nan trabou unico pa sòru pa tene division y sòru pa esun cu nan a sirbiendo ey cu Dallas Scout Club y a bisa ey bo sa no goed jongen goed zo jongen Dokter Randers bla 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 Dokter Ding ya jongen je bent heel goed bezig ya eseinan esunnan cu nan mester woki mas cu nunca na e posicion pa evita cu e hende e pueblo den su mayoria lo bay compronde bay compronde e realidad di di locual nos a proba splica cu ta nunca nan no a duna nos e espacio pa nos ta igual cu nan. Un pregunta mi ta haci. Bo por ta igual cu ami si abo ta disdi riba di mi? Mi por ta liber si abo ta disdi riba di mi? Nos por ta igual y liber si abo ta disdi riba di mi? Puntra bo mes. No, e cos no ta bay. Ke meni ta pregunta nan, nos tin bay haci otro ora aki hopi rapido pasobra nan biniendo cu hopi forsa hoki pa bay e locual cu nos a purba haci e ultimo añanan di concientisa bay duna nan bisa ey mi a duna bo cen pa bo lubida pasado. Nan ta duna abo cen. Bueno, ya nan a duna e bomba, nan a duna cen pa hunga rol trobe bin conta un historia, pa skibi un historia, skibi un historia cu no ta berdad. Pasobra e berdad nan ta bay contawe pasobra bo lo comprende. Anyway, ami bay laga bo bay, anto mas aki rato mi tin gana di pa bo, mi ke duna un relato cortico di un bishita nos a tin siman pasai, fin siman, anto si, dal bay. Si, mi ta pasa pa e. E siguiente pensamentu, E pensamentu aki ta karga e título Ban Papia di Reparashon. Mi ta bai hasi asina aki, oyentenan i James, mi ta hasi asina aki. Mi ta presentá Ban Papia di Reparashon, anto dirèkt despues di dje, Oyentenan i James, mi ta trese un pensamentu ku ta den desaroyo ainda riba e tema aki, e tema di reparashon, e tema di sanashon, etsetera. E pensamentu aki ta unu ku ta desaroyando su mes den e luna di novèmber aki. Anto mi ta tresé tambe dilanti, James i djei mi ta bini bèk serka bo pa e parti di e relato. Nos ta ban pa e pensamentu, ban papia di reparashon. Esnan ku sa sigui e programa konosé i sa kiko e ta trata. Ban papia di reparashon. Ami, manera mi ta sintá akinan, nunka mi a sinta warda ningun diskulpa. Mi no a sinta warda ningun diskulpa. Pa mi ta bai ban atendé e asuntu serio. No ta n'e momentu ku abo haña ku oke, awor si mi ta bai duna diskulpa, anto probablemente ta pa bo bisa pone un vinkje, anto bo ta bisa oke, dat hebben we ook weer gehad. Nu kunnen we verder. E n' ta bai asina. Ban papia di reparashon. Rembrandt van Rijn, Johannes Vermeer, Pieter Corneliszoon Hooft, Joost van den Vondel, Gebrand Adriaenszoon Bredero, artista, poeta i eskritornan konosí rònt mundu di e asina yamá Siglo di Oro di Hulanda. Siglo di Oro, asina ta broma ku e siglo dieshete tabata un tempu ku kos tabata bai hopi bon ku Hulanda riba tereno di arte, komersio, ekonomia i siensia. Tabata un tempu den kua Hulanda a krese i bira un di e paisnan mas importante na mundu. Siglo di Oro? Esta Gouden Eeuw, pa esnan ku no sa te kiko mi ta papia di dje, tabata tambe e tempu di abusu i krueldatnan manera pobresa, guera, trabounan fòrsá, genosidio i negoshi di hende. Hulanda tabata ku su VOC i su WIC un poder kolonial. E nòmber korekto na lugá di kolonia ta teritorio aneksá òf teritorio konkistá. Bou di dominio di VOC, Hulanda tabatin e aktual Molukken, parti di Java i Indonesia, parti di Bangladesh, Sri Lanka, aktual Sur Afrika, partinan di India, parti di aktual Hapon, parti di Taiwan, parti di Malasia. Bou di dominio di WIC, esta esun ku nos konosé komo West Indische Compagnie, Hulanda tabata tin Arguin, ku ta un isla na kosta di Mauretania, Kòrsou, Aruba, Boneiru, parti di Angola, parti di Brazil, aktual Guyana i Sürnam, parti di Ghana, aktual Islanan Virgen, aktual New York, parti di Tobago, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, partinan di Benin, Togo i Nigeria. Ta bon pa bo sa ku Bélgika, Luxemburg i Sur Afrika tambe tabata teritorio hulandes. Sin ku Hulanda tabatin kolonia i pueblonan pa sakia i chika, sin robo, pirateria i negoshi di hende, nunka lo a eksistí e Siglo di Oro. Nunka lo a eksistí Gouden Eeuw. Base di e rikesa ku a keda te awe. Keu bo awor di un diskulpa ofisial i i reparashon pa tur e lugánan, pueblonan i hendenan ku bosnan a sakia, chika i hasi negoshi kuné. Keu bo awor di un mentalidat di resentimentu? Na lugá di keda sinta kómodo riba e biyones i biyones hòrtá, anto purba defendé Pellejo ku e argumento di no tabata na bida e tempu ei. No, ami n'ta tei, un t'ami, pero bo ta biba sintá riba biyones i biyones. Unda kontinuashon di gobernashon i kontinuashon di monarkia a keda awor? Semper un sa bisa kontinuashon di gobernashon? Pues loke ku e gobièrnu dje tempu ayá a hasi e no tabata tin su bentahanan pa e gobièrnunan aktual? Basta di trose bèrdat, basta ku inhustisia, basta di lanta kortina di huma. Ban papia awor serio di reparashon. Anto reparashon no ta un palabra nobo ku a kai fo'i shelu, reparashon ta loke ku den área di Karibe diferente isla eks-kolonia ta papia di esaki. Na Merka tambe tin diferente organisashon ku ta papia i studia riba esaki. Hulanda tambe tin por lo ménos dos organisashon nashonal grandi ku ta atendé, pensa, papia, reuní i ke aserká gobièrnu riba e tópiko aki, reparashon. Anto reparashon pa tur hende por komprondé dirèkt, no ke men ku ta duna un saku di plaka na kada hende anto yes, Ta kla? No, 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 no. E no ta bai asina. E no ta asina fásil. Di ban papia di reparashon, mi ta pasa dirèkt pa sanashon. Mi ta mira ku nos ta na sinkor i 54. Mi ta kere ku e orario ei ta korekto. Nos ta na sinku ora i 55, direktor ta informá mi. James, Mi a primintí ku mi ta presentá dos pensamentu, pero mirando e tempu mi ta kere mi ta bai dirèkt pa bo, pa bo trese dilanti e parti importante ku bo tambe tin pa trese. Anto mi ta warda e pensamentu aki, sanashon. Ku ta den desaroyo, mi ta ward'é pa otro siman pasobra naturalmente tin mas dia ku tin siman. James, bo t'ei? Sí, Seti, danki. Sí. Sí, ta bèrdat. Sí, Seti, sí, e siman ku pasa nos ta tin un, nos a hasi un movishon basta grandi trobe pasobra nos a logra trese e situashon di Boneiru na atenshon di e liderazgo di e pais Chile. Chile su presidente señor Boric, Gabriel Boric y tambe su e primera dama Ramos y tambe minister di Relacion Exterior Urorgea tabata na Mexico y nos a logra cu nos amigonan di Mexico cu ta sostene nos full den asunto aki nos a logra combersa cu nan durante un Un acto oficial na mi haci na Mexico tabata na un school a duna un bishita na Gabriela Mistral ta un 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 poeta y maestro conoci na seti poeta y maestro chileno cu a haci su trabou a educa miles di muchanan den ambos pais y nos tabata na presente nan y nos a logra combersa cu nan y entrega nan tambe e e investigashon di di propio gobernashon ku nos a hasi i tambe den e parti nos a logra tambe komensá ku e senador chileno ku ta ku ta un eks ku tabata eks sekretario general di Organisashon di Estadonan di Amerika Amerikano, OAS, ku nos a papia over di nos situashon i nan a mustra kompleto sosten pa nos lucha pa Boneiru su pueblo. Hendenan ta hendenan ku ta bini di e klase trahadó. Sí, nan a splika esei, hendenan ku ta papia over di derechonan humano, hendenan ku ta komprondé lokual nos ta papiando awe over di dje, lokual nos bin lucha p'e. Kemeni tabata un un enkuentro kasi bisa no sa komo por regla e asuntu, pero nos a logra hasié. Tin fotonan ku nos ta a pone i nos ta manda un rat di prensa kòrtiku den awe òf mañan pa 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 informá ku nos ta sigui, nos no ta bai entregá. Asina asina pasobra nos ta primintí di sigui lucha pa logra asina leu ku nos mester sigui lucha ku ta nesesario pa nos logra hustisia i rèspèt pa nos derechonan humano di pueblo boneiano. Pasobra nos generashonnan binidero. mester tin e derecho di aspirá na mes futuro, Sidney. Esei ta lokual ku nos keda informá korto ku nos ta sigui, nos ta seki bin kas bèk, pero nos un dia nos ta sosegá pasobra koki ta algu ku manera Sidney ta bisa ta algu ku pa siglonan nan a tene skondí, nan a eduká nos lidernan ku awe ta defendiendo, no defendé nos ku nos derechonan, ta defendiendo un un privilegio, un schouderklopje, un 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 hey goed zo jongen, nan ta despedí y manera bo di Sidney e mi ta bin termina de parti di si e disculpa cu nan ta nan ta permiti mi ta contento awe mi bisa contento si pasobra kesey nan ta reconoce cu nan a comete un crimen na prome lugar y esey nos tin años ta bisa no pa nan nan tabata inocente semper bo tin bay busca den bay busca hendenan cu ke investiga mas leu bay wak inocencia holandes, Dutch innocence, kiko nifica ta un fenoneno. Tin buki tambe tocante e tema ey. Si, bay comprende dicon e politiconan holandes ta ta no ke comprende cu ta malo nan haci, dicon nos lidernan mes, nos lidernan mes cu ta den posicion cu nan ta nan ke mata bo mes a rabia cu bo ora bo papia bo dicon nan pasobra Ta un ta un sistema nan a crea pa educa nan pueblo y tambe nos mes hendenan cu nan a manda bay studia a bin cu e mesun pensamento cu nan tin defende un maldad pero nan a dal un stap bob di forsa. Mi a bisa locual nos ta haciendo tin efecto pasobra nan a nan ta forsa awor ki bay splica tur cu hende na mundo dicon hende nan ke papia over cu boso ta bezig asina cu nan. No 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 nos ta pidi nan excuse un bes aki nan ta bisa despues nos ta duna nan cent tambe laga nan hacié pasobra esaki a parti di un proceso laga nan bay pidi excuse pasobra hende nan aki nos unico dia ku nos ta wòrdu rekonosé, esaki mi ke splika tur hende, komo hende na igual dia ku nos wòrdu deskolonisá, dia nan no tin nada di bisa, ta abo, ami ta disí riba di bo. Esei ta e parti, promé parti di reparashon ta dekolonisashon, hasi nos igual ku boso. E dia ku nos ta mes hende ku boso, nos por kuminsá papia over reparashon. Pero ku bo duna mi despensa i sigui tene mi kat esklavisá, tene mi bou di ora bo ta. Bo ta bo ta kere anes mesun situacion. Bon, ok Seti Celestiano, danki pa e oportunidad y nos ta sigui combersa despues. Bon, James awe no ta Feliciano ta e director, pero ta su yu Sharit ta e e director di awe. Ah, bo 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 Seti, bo kita dos minuut pa dje? No, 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 no. Manera mi ta mira ei, e ta sinta ku ordu, anto ordu estricto di director. Grandi, pues. Debe gana ka. Sí. Bon James, e ta bon e loke ku bo a trese dilanti. Ok, importante e ta pasobra e ta nifiká e promé paso pa rekonosé e atrosidatnan ku nan a kometé. Anto, bon, pero ami ke pa e ta e promé paso pa e lokenan ku tin ku sigui bini. Nos tin ku bai den direkshon di reparashon i nos tin ku ban papia tambe di sanashon. Oyentenan, danki di a sigui nos awe, un programa mas. James, dikon abo no ta sera? Mi ta kere ta mihó pa bo sera. Bo a bai kaba? Sí, James a bai kaba. Oyentenan, danki di a sigui nos awe, un programa mas, un programa interesante, meskos ku tur e otro programanan. Danki di a skucha nos. Pasa un dushi atardi i aki ratu un felis anochi. Te próksimo bia. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda.